we gonna teach you today is not really hard. You can like go and check it in your lesson plan that the lecturer already gave you. Okay. So shall we start? Everyone is ready, right? Okay. So the first one, we just want to find the derivative of this one. You can see that we want to find the dy by dx, right? So from equation, we can directly differentiate this one. But the important thing is when you differentiate something like not the x power something, but it's like some term over 30. Okay, so you have to remind this one. When you like differentiate the power of the function, you need to like dip again of the base of the function. So this one we gonna differentiate this one first. So it's tend to be like 30 and this one 29 and multiply with d by dx of the base. มันขึ้นไปยังไงอ่ะไม่ต้องทานก็มันพูดเล่นจะถามไปบ้างเลยนนเดี๋ยวนนจดนะเดี๋ยวเราถือกล้องไม่ไหวแล้วก็เลยก่อนนะเห็นปะเดี๋ยวให้พี่เขาไปถามแม่บ้านให้แม่บ้านทำไหมOkay, so we already did this term, but for another one, like we can do the derivative into each term of this because it's like the summation of something, right? So we have to multiply with d1 by dt minus 4 dx by dx and dx over here. We know that if the constant is multiplied with like some variable, we can like take it into like in front of the derivative like this. So we have this one. Actually, this equation is similar to the quiz, right? The third question in the quiz. And I already sent you like the solution of the quiz in the live official. Have you get it? Okay. So this one is the constant. If we dip the constant, it will be 0 like, and the dx by dx is going to be 1. Other variable is the same one, dy by dy or dt by dt. Okay, it's going to be 1. So we have this term. And this one just like the derivative of the power function. So it's going to be 5x over 4. Actually, we have dx by dx again. Right, but we already know dx by dx is going to be 1, so we don't no need to write it down. Or if you want to write it, it's also fine. So the final, we get this one. Okay. So this one is the kind of like the composite function, but you don't need to like change to be some variable. You just can dip it directly, but you have to remind that if you dip something and it's not like x, you have to like dip it again, the base of it. Okay.
You finished? Okay. The second one is still in the composite function. Okay. So before we start, like I suggest you to reform or rearrange the equation again. You can see this one. The square root of this term. Okay. Actually, when you have like square root of something, you can change to be that one power 1 over 2. Oh wait, okay, for other term, it's the same one. If you see this one, actually, when the square root, you don't need to write to here. So you have to like know that certainly that this one is gonna be 1/2. For this one, it's gonna be like 1/3. Okay. Other term is the same thing. 1/4. What do you have? So before we take the derivative, we should like reform it to be this one. Sine of this function power 1/2. And if you read in function, how you can what the function is called? Can you hear me? Right? In the back. Okay. So this one, if we read it, it should be like sine of this one, right? And its power 1/2. So if you want to find the derivative of this function, you have to give this one first. The power of this term. Okay, so the base of it should be sine of this one. Okay. Then when you find the derivative of the power something, you can get the 1/2 and this term. But the power should be -1. And again, multiply with the derivative of this one. Don't forget to like find the derivative of the base. So it's gonna be d by dx of sine. Okay, this one is the same thing. So 1/2 minus 1 is gonna be -1/2. And multiply with then this term. If you read this term, it's gonna be sine of this one, right? Okay. So if you want to dip this term, it's gonna be dip sine first, and then dip inside the sine or the degree of the sine function. So if we dip sine of something, what will happen? And you actually yeah, if you don't cannot remember the formula, maybe the lecturer will give you the formula of each one. You can check maybe on the last page of the previous exam. Okay. So it's gonna be cos u, right? And don't forget to du by dx. Okay. This term is the same one. So you want to dip side of this term. Or you can look this term like u. So if you dip the side function, is changed to be cos of this one.
and multiply with d by dx. Like this. Okay. So the last term that you have to find the derivative is this term. And if like the derivative of this one is gonna be 7, right? And how about the derivative of 1? 5x. 1 over 5x and d 5x again. Okay. Okay, so derivative of this term, the log of actually is natural log of 5x is gonna be 1 over 5x and the derivative of 5x again. This one is 5x. We cannot write it clearly. So actually this one is can be cancelled. One is นิดหลอนได้ไหมหลอนหลอน1/5หลอนก็เสียงก็เป็น1/5 5/5ดีส่วนดีส่วนดีไม่มีอะไรดำๆนะจำไม่ได้เอาแป้งร่อนเลยฮะเดือนหนึ่งส่วนเอกเหรอ เปล่าอย่าเป็นก้อนเลย ไม่ดิฟตอน5เองเนี่ยต้องตัดเหลือ1ส่วนเอกเหรอ เดี๋ยว1/5เอง ไม่เป็นคูณ5ด้วย 1/x แหละ okay, actually this term is d5x over dx. Okay. bro ผมไปแล้วเนี่ย จะปักกิ่งอะไรอ่ะเกี่ยวกับเนื้ออะไร หลอนหลอน1/5 ถ่ายไว้ก่อน หลอนจอดได้แหละ จะไม่อธิบาย Okay, and does someone like confused about this term? อันนี้ต้องถูก ตัวเล็ก 1/x ยาก This one. นี่ให้เป็นรู้ว่าพี่ 1 over 2 minus 1, right? You cannot like find different directly, so you can like change to be the same manner, 2 over 2. So it's gonna be 1 minus 2 over 2 and minus 1 over 2. System.
we can cancel this term because like 5 and 5, yeah. The derivative of this term is gonna be 5. Okay. So we can like divide, multiply with 1 is gonna be 5. ก็หนึ่งส่วนก็เลยห้าสิบก็หนึ่งส่วนห้าสิบ ถ้าจะกลายเป็นส่วน 5x คูณกับ x 5x มันดิฟังก์ชันมันไม่ดิ อ๋อหนึ่งส่วนห้าสิบก็ Can I move to the next equation? Okay, okay. ก็ดิค่าของ p ได้ 5 ก็ So มา if คู you ณกัน have ได้ a 5 question, ส่วน you can like raise your hand. Okay, we have another TA for you. 5 5 And the third one is a little bit complicated. Okay, so if you want to find the derivative of this one, what is the first formula that you're gonna use? ดิฟนอนที่ใช้คุณ You guess? ใช่ใช่ก็ก็ไม่ If เดีย you ว want to find the derivative of this one, what we're gonna have to do first? 5x ไป แล้วมันต้องใช้ตามไหน ตอนที่เราเจอร้อน You have any ก็ไม่ idea? เดียวตอน 5x เรามองเป็น x เป็น 5x ก็จะเป็น1ส่วน 5x เนี่ยตอนเนี้ยพอดี 5x ไปถูกไหมข้อ3ใช้สูตรไหนครับ So actually, when you read this function, it's like a sec, the square of sec, this term, right? Multiply with the 10, with right? So the biggest thing is like the multiple of the คุณ function. ไทยเหรอ So if you want to find the derivative, you have to use the product rule first, okay? Then we're gonna have มีอาร์ เขาจะมีสูตรมาให้นะ เสร็จได้แล้ว ใช่เราไม่ต้องไปจับ it's gonna be like this, okay? The product rule. ได้ไหมจะเป็นสูตรที่ผลคูณนะได้ดีกว่าเป็นอะไรดีกว่าจะอยู่ดีเพราะว่าผมจะเป็นฟังก์ชันเซกก้อนในวงเล็บใช่ไหมคูณกับแทนก้อนในวงเล็บเป็นของฟังก์ชันคูณกันก็เลยเอากระจายไปที่นี่ใช่แล้วพอมาเจาะที่เราก้อนอย่างที่แทนกำลังต่ำต้องมาหยิบใส่ทำเป็นสเต็ป Okay, so the term that we have to find the derivative is this term, and is the here. And this one you can see is like 10 of this one power 3, right? So if we gonna find the derivative of this, we have to did this one first, the power of 10 function. ตาย So it's gonna be 3 and this term. Then d by dx of the tan x4. Actually, for the for the sine, cos, or tan something, we don't write this one. If the sine x over 2, we write in this way. It's the same thing. อันนี้มาเต็ม But like if we write out in this way, it's like confuse of like x should be square or not. So we don't write in this way. We write this one. Okay. So this one is mean like the power of 3, the power 3 of the 10. This one. So you have to like find the derivative of the power first, and then derivative of it is the same one that du power n, right? 3 minus 1. บอกอะไร So
for this, for the sec square, it's the same thing. So we gonna find the derivative of this one first, the power of the sec function. So it's gonna be q sec 1, and then the derivative ofเดี๋ยวพี่อธิบายภาษาไทยด้วยแล้วกันนะคะ ก็คือปกติเวลาเรามีฟังก์ชันอะเราต้องดูก่อนว่ามันทำอะไรกันอยู่เหมือนข้อนี้มันคูณเป็นหรือไหมเราก็นี่ผลคูณก่อนนะปะบรรทัดแรกอะที่ผลคูณไปเห็นไหมทีนี้พอที่ผลคูณไปอะตัวนี้มันคือแทนยกกำลังสามนะเห็นไหมตั้งเป็นตัวเดียวกันเพราะนั้นก็เลยออกมาเป็นสามแทนกำลังสองแล้วก็อย่าลืมนิดฐานอีกรอบนึงเหมือนกับข้อเมื่อกี้แหละแต่ว่าข้อนี้ฐานมันเป็นแบบฟังก์ชันอีกโกนนะคะก็เลยยากขึ้นมาหน่อยทันไหมก็ไม่พูดว่าหน้าที่หนักเลยได้ ถ้าไม่พูดเมื่อกี้ก็ผมไม่รู้จริงอ่ะควรนั่งคุย So actually when we have like the constant term, we normally write in the front of everything. So I rearrange to be this one. คิดแทนนั่นแหละ แล้ว And ทำไม again, บวกกันแล้วมันหายไปเลยวะ what is the derivative of the tan function? ตัดกันได้เหรอ It's gonna be เล่าไปก่อนเลย sec function over 2, right? บวกอย่างล่าง Okay, when you find the derivative of tan u, it's gonna be sec square of u and du again. เที่ยวคนนี้ It's like Okay, so we want to find the derivative of this one, right? Tan x over 4. So it's gonna be sec square of this term, and then dx over 4 again. Okay? เป็นเคลียร์เลย Is this good if you come with me? Nope. Can you hold me, right? Maybe, I'm not sure. You can ask the lecturer, not me. I don't know anything. Maybe this one is like maybe in the past paper exam, you can check it. Okay. And for another term that we have, this one, I rearrange this one again to be 2 multiplied with เขาทำประมาณนี้เหรอ โอ้เขาทำประมาณนี้เหรอ โคตรโหด เชี่ยของแท้ What is the ของแท้ differentiation of sec u? It's gonna be ไม่มีลิมิตที่อยู่ที่ yes, สุด that's correct. I will not in this way. มีเขาบอกว่ามีลิมิตต้องตึงหน่อย Okay, so the term here, สอนยังแล้ว we want to find the derivative of sec x power 4, right?
So it's gonna be sec u tan u, then du again. But now the u of us is แบบ x ฝึกงานที่เขาให้ whole คุณโลด 4. So it's gonna be sec x4 tan x4 and หมายถึงว่าทำไมเขา dx. ไม่ได้ทำติดตัวเลยเราจะได้มีประสบการณ์ข้อติดตัว Okay. ให้ทำแบบพื้นฐานแล้วก็ได้เรื่องแน่ดีในกำลังสี่สวัสดีขอรอบกันเลยครับขอรอบก่อน ฝาก โอ้ยโอ้โอ้โยโยเฮ้เฮ้โอ้ใจเย็นร้อนเกินที่เขาสอบเขาบอกประมาณนี้ทีได้ไงดีไว้ป้าคิดว่าจะเสร็จทีแล้วสอบแบบมันเสร็จวิบว้าว เชื่อมสมมติว่าเลย ให้ลองทำ แล้วเสิร์ฟแบบ ลิมิตลิมิตเข้าใจ ทำไมมันไม่นี่วะตอน Okay, so I gotta change this. Maybe it's easy to follow. So first one we apply the product rule, right? UEV plus VEU, okay, for the first one. And for the second one, we want to find ลาย the เดียวเลยครับ derivative of this term, but it's tan power 3. So we need the power first, it's gonna be 3, and the power is minus 1, gonna be 2. Then we have to find the derivative of tan here. Okay. So the derivative of the tan u is gonna be sec square u and d. Okay. It's gonna be the same thing. When we give the sec square, it's gonna be 2, and the power is gonna be 2 minus 1. Then find the derivative of sec. So if you dip sec u, it will be sec u tan u and du. อันนี้เป็นรูปแบบ ที่เขาทำไมไอ้ดิแท็กเนี่ยกำลังสอบ Okay. So I would like explain in Thai language again for the Thai students. Okay. ตอนแรกอ่ะมันคูณกันใช่ไหมเราก็เลยดิบผลคูณถูกป่ะ ตรงดิ คูณต่อหน้าดิบหลังดิบหน้านะคะทีนี้เหมือนเดิมแทนกำลัง3ก็จะได้3แทนกำลัง2แล้วก็ดิบแทนเห็นไหมทีนี้พอเราดิบแทนอ่ะสูตรดิบแทนจะได้อะไรเศษกำลัง2ถูกไหมแล้วก็ดิบไส้นะคะข้างหน้าทำไหม แล้วก็ ข้างหน้าทำไหมเศษข้างหลังก็เหมือนกันนะคะตัวนี้นะดิบเศษกำลัง2ก็จะได้2เศษกำลัง1แล้วก็ดิบเศษอีกทีนึงซึ่งดิบเศษกับสูตรมันจะยาวนิดนึงดิบเศษมันจะได้เป็นอะไรเศษแทนถูกไหมแล้วก็ดิบไส้อีกทีนึง อันนี้คือตรงไหนไว้หนึ่ง ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ ที่อันใหม่เหรอ ใช่บรรทัดที่กำลังดึงลงมาดิฟไอคอนแทน ถ้าไม่ติด เร่งทำไมไม่ออก เสร็จแล้ว ร่างสองคือตรงไหน
So the last term that we have to 3 find แท the น 2 root x กำลัง is 4 this term, ทำไม right? ไม่เอา x ไม่ดิฟ over ไม่ดิฟแท and น this กำลัง one 2ด้วย x over 4. Is it gonna be ก็ ดิฟไฟใช่ไหมล่ะเข้าใจว่ามันเป็นสูตร 3? ก็ประมาณนี้ได้ ตอนแรกมองเป็นก้อนแบบก้อน ถ้ามีสูตรก็ได้ อ๋อ ตอนแรกมองเป็นก้อนเลยก้อนแทน x 4 อ๋อ ที่กูมอง แต่มึงดึงมาแล้วก็สอบเสร็จพอสอบเสร็จก็สอบเสร็จแล้วก็แทนอีก4เข้าใจ ว่ะทำไมวะ ไม่เขามองเป็นนี่เป็นดิฟแทนแล้วก็ดิฟ x 4แต่เขาก็มารวมกันเป็นสองคุณสามารถดิฟแทนแล้วก็ดิฟ x 4ไม่ถามปัญหาใช่ไหม เขาบอกมันถูกเลยเว้ยสูตรแต่กูมองเป็นก้อนเขามองเป็นแบบเป็นแค่แทนดิฟ ตั้ง แท ใจ น แค่แทนเฉยๆเปล่า เออ ให้ดิบแทนแล้วก็ในห้องผิดแน่เลยแล้ว ไอ้ตรงประมาณนี้จำสูตรได้ เขาไม่ให้ ไม่มีแค่นั้นนะ ฮะ ไม่มีแค่นั้น Actually, sometimes you can break ไม่ได้ summation by summation of it, like this term and multiply with this term. It's gonna be ปัญญาอ่อนเนี่ย 6 over เจอ 4, ใช้ right? ดิ้งโน้ตไอ้สัตว์ 6 over 2 power เด็กใช้ดิ้งโน้ต multiply with the 6 over 2, so it's gonna be 6 over 4. But if you choose แล้วหลังจากนี้ like ก็ได้นะ the final answer of in your paper exam should be like this, I think it's fine because you just find all of the differentiation. อันเดิมเขียนใหม่อันเดิมเขียนใหม่ใช่ไหม Yes sir จากบรรทัดไหนนะ And again, for the constant, you can like find multiply 4 and 3 to be like 12 something. Yeah. ยาว ได้ ตั้งแต่ดิฟเลยตั้งแต่ดิฟแทนกำลังสายอันนี้เจอมันเลยพอเลยเอาข้อสอบเรียนไปทำ Okay. Are you finished? This one? แน่นอน Can I move to the next one? เวทอันนี้ครับเวทอันนี้แป๊บนึงครับเข้าเสร็จแล้ว โอเคเนี่ยโอเคทำถึงเมตร มันกว่าแต่กูโคตรมัน เม็ดเลยอะไรที่เป็นเม็ดมันๆเลย ชิตอ๋อคำตอบ ยาวไปถามว้าวเลย ภาษาอะไรอ่ะเฮียโคตรยาว ยังไม่เอาลงอาร์ต ไฟที่นี่โคตรยาว วันนี้ใครบอกไม่รอดไม่รอดเลย ห้องอะไรข้อ3เหรอ ใช่ เกินไปมากใช่มากเด็กก็ไม่
โดนที่มันแบกโดนที่มันแบกไม่โดนแบก ตัวทับไอ้ทับดอกตัวทับ ไม่ได้โดนแบก คนนี้ตัวทับเลย Okay, so I will move to the next equation. Where? So on the right side, I just note some formula that we're gonna use in this equation. แล้วดูข้อ โอ้ย Okay. So the first one, this function is 2 power sine x over x. So the first formula that we're gonna use is this one. Actually, a is the constant. If a is the function, we cannot use this one. ล่างนิดบนแล้วบนทิศตามส่วน Just ล่าง the ล่างสอง constant. In your formula sheet, it will be เข้า like เข้าเนื้อเลย the formula like this, and it have like some condition that a should be. A is the constant. So first, we're gonna use this formula because it's 2 power something. Okay. So it's gonna be. So this one is a over u, right? A is 2, and u is the sine x over x. So it's gonna be 2 a over u and log 2. Okay. Then du. This one is u. It's over u. So okay, so I apply the first formula a over u. It's gonna be a over u and ln a du by dx. So it's the same thing. A is 2 and u is this one, sine x over x. So the term that we have to find the diff is this one, right? Sine x over x. So we have to use this one. U over v. It's gonna be v du minus u dv and ฮะ over v squared. So sine x is U ส่วน V u and x is v. You can compare the formula, okay? And then apply the formula. So it U should ส่วน V be ตายเองส่วน sine x อะไร v. โน้ต Oh, sorry. บรรทัดที่สอง U dv ส่วน V โอ้โหเนี่ยโคตรเก่ง แปลออกอ่ะ ถูกป่ะไอ้เนี่ยแฟนถูกป่ะแฟนถ้าถูกคือสอบถูกแล้วถ้าผิดก็คือ มีสักข้อให้ ไม่ต้อง ดี เข้าแล้วไอ้เนี่ย มีสักข้อก็ยังดี ไม่ นะ ต้องเข้าห้องสอบแล้วไอ้สัส I just apply this rule. U is sine x and v is x. So I have this one. D sine x minus sine x dx by dx and over x squared. So we know that dx by dx is gonna be 1, right? gonna be one yeah ดิฟซ้ายได้คอร์ ก็ได้หนึ่งนะ ได้คอร์แล้วก็ดิฟเอ็กดิฟเอ็กก็ได้หนึ่งก็ได้คอร์อีก ไหนก่อนดิฟหนึ่งได้ศูนย์ ดิฟหนึ่งอะไรดิฟไหนได้หนึ่ง ไซส์ส่วน x ได้หนึ่งเนี่ยดิฟหนึ่งได้ศูนย์ดิฟหนึ่งได้หนึ่งจะได้ศูนย์ ดิฟหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์ ทำไมได้หนึ่ง ก็ใส่ x ส่วน x ได้หนึ่งเลยไอ้ไม่ใช่ใส่ส่วนหนึ่งไอ้เจี๊ยบไม่ ไม่ได้ดิฟเอ็กดิ ไม่กูผิดเรื่องแล้วลิมิต ไม่ได้คอร์เอ็กคอร์เอ็กดิฟเอ็ก Okay. The third one that we have to คน find ลิ is มิต one ก็จะ right. ศูนย์ละ Only one term that we have to find the derivative. ก็ได้หนึ่ง So if of sine x, we can use this ขอบ one. คุณสอง Sine u is gonna be cos u and ให้ u. คนอื่นตามทันเลย So this term u is x, right? If we compare to the formula, so this sine function is gonna be
cos x คุณสอบอาจจะ and ทันแบบนี้ว่ะ dx by dx ทำในปกติคุณเขียนไม่ทันเลย คืออะไร and again x dx times 1. Final term is should be sin x 2 yeah. Okay, it's my mistake. This one is x squared. I forgot to write. อ๋อใช่ก็คือใช้สูตรนี้ใช้หลักอันนี้สูตรเสาใช้คนนี้ใช้สูตรเสา จะสามารถลบฟอร์มได้ อีกคนล่าก็ไม่ยากอยากให้ดูให้ดูรูปเขา ยังไงยิบโคเซ็กได้ยิบโคเซ็กอ๋อ คอนเซ็ปต์อะไรวะ ไปข้อต่อไปนะ Okay, like I get some question from your friend. Like some of you can see this one right, sin x over x. And yesterday we learned about the limit of this term, right? But it's gonna be like limit of x go to 0 of sin x over x. It's gonna be 1. But if there's only sin x over x, you cannot like cancel to be 1. No, okay. Do not confuse about that สอง one. เหมือนเดิม That one is the limit of x equal to 0 of sin x over x. It's gonna be 1. That's only that one. The limit. ได้ลบโคเซ็กเองค่ะยิ่งยึดต่อ Up, right? This one is the last one. You see it? So actually in this equation, we use like 3 formulas, okay? And again, this one, it does only when a is constant. If the a is the function, you cannot apply this one, okay? You have to use another method.โคเซ็กก็คือส่วนกลับกันเนี่ย ตอนแรกเราก็เสกลบขัดตอนแรกเราก็เสกลบขัด เป็นยังไงใช่ข้อ4เหรอข้อ5ไม่ได้ฟังก์ชันนี้มา ใช่เราก็เสกลบขัดไอ้เราก็เสกคนขัดป่ะในคอนเซ็ปต์นี่คอนเซ็ปต์อะไรอ๋อแล้วไอ้นี่เหรอ ส่วนกลับคือส่วนกลับซ้ายเนี่ยโคเซ็กเซ็กซัน สั่งอาร์คไซด์ อาร์คไซด์คืออาร์คไซด์คืออินเวอร์ส ไซด์กำลังลบ 1 แล้วโคเซ็กคือเฮียโคเซ็กเซ็กซันโคเซ็กคือ1 ส่วนไซด์ อยู่ส่วนซ้าย ไซด์กำลังลบ ซ้ายกำลังลบ1ด้านซ้าย So for the international students, do you have any question?
expand in Thailand gradient อันนี้มีเพื่อนถามว่าจะดูยังไงว่าต้องดิฟอะไรก่อนถูกไหมหรือต้องใช้สูตรไหนข้อนี้ถ้าสมมติว่าเราไปดูอีสูตรเก่าที่เรามีที่ยกกำลังมันจะเป็นสูตรอะไรดิฟ u กำลัง n ถูกไหม u คือฟังก์ชัน n คือตัวเลขถ้าเราใช้สูตรนั้นไม่ได้เพราะนี่เป็นตัวเลขยกกำลังฟังก์ชันใช่ไหมเราต้องไปหาจริงๆมันมีนะสูตรนั้นรู้จำได้หรือเปล่าเราเลยใช้เป็น a กำลัง u ก่อนนะคะแต่ถ้าสมมติข้อนี้เป็น sin x ส่วน x ทั้งหมดกำลัง2เราก็ต้องดิฟกำลัง2ก่อนแล้วก็ค่อยดิฟไปอีกตัวเองมันใช้สูตรแบบนี้ไม่ได้เพราะเป็นกำลังอยู่นี่กำลังเอ็นคือตัวเลขธรรมดาเขาเลยเปลี่ยนมาใช้สูตรนี้แทนไม่ได้มีใครคำถามไหมถามเลยนะจะสอบแล้วคือ ทางซ้ายคืออะไร มีคำถามก็ถามเลยจะไปอ่านที่หลังอะไรอีกมีไหม แล้วเขาเสร็จ ไม่มี 1 ส่วน 3 ไม่รู้จะถามอะไร So like someone is confused about like the formula u power n and a power u. Actually, u power n is like the constant and u is the function. But this one a is constant and u is the function. Okay. โอ้ยขอโทษนะเราขออันนี้หน่อย Okay, so everyone clear about this question, right? Okay. Okay, so this, the next question, again, I already like write down some formula that we're gonna use in this one. Okay. แล้วมาดูที่ข้อเท็จจริง So if you want to find the derivative of this function, you can obviously see that this one is like x multiplied with the cosec x, right? And divided by ลบโคเซกยู okay. So if you want to find the derivative, what you gonna do first? The product rule? Yeah, this one, right? The division rule. Okay, because it's x multiplied with this one and divided by this term. So you have to apply this rule first, the division ๆกระ rule. จายก็ยังไงโคตรแต่งเอง เลขโคเซกเอ็กก็ดีเอ็กเป็นโคเซกเอ็ก ก็กระจายเข้าไป ใช่อันนี้ก็ได้ตำแหน่งก็ใช้โคเซกเอ็ก It's better, right? It's better. Okay.เรืองเลย Okay. โอ้ย มาดูนะว่าถูกไม่ถูก Okay, so firstly, I
apply this rule, like the division rule, so it's gonna be this one. Actually, every term is divided by this one. มันคูณกันอยู่ Oh, CSC is made a cosec function, okay? มันลบจากโปรเจกต์อะไร เรา ยูลบวีหรือยูคูณวียูคูณ คน วี วีอะบอกกันแต่ถ้าดูสังเกตนะครับ Okay, so the term that I gonna dip is this one. Divided ก็หารก่อนแล้วค่อยเอามา And again, you can see that is x multiplied with the cosec function of x. CSC is made a cosec function, โอ้โหแล้วให้ที่สาม so it's gonna be the product row again. Then it's changed to be x e cosec x plus and minus So this one we have to find the derivative of this term, right? So it's gonna be d3 by dx minus d cosec x by dx. And all of this divided by this 3 minus ห้าดิบหลักหลักมีน้ำสอบไปเก็บหวานไม่ค่อยหวานบ้าน case is minus 3 sine plus s cos plus cos plus sine นะครับเอาบอกโฟกัส ไม่ลบอ่ะเพราะว่ากระจายเข้าไปได้เลย choose some case for 37 case 1 in divide Okay, so the derivative of the cosec something is gonna be minus cosec u multiplied with cot u and du again. So if you want to find the derivative of this one, it's changed to be this one minus ทำไมบวก cosec ทำไมบวก x คอเซก cot a. And x by x, we don't need to like write it down because the x by x is gonna be one. หน้าดิบหลักบวกหลัก ไม่เอาให้แบบอยากหาอยาก And this term is the same thing here. โอ้ยเสียไม่ได้เรื่องเลย The final. เสียไม่ได้เรื่อง เอ เล อย จริงจริงด้านไหนด้านไหน จะสอบอยู่แล้ว choose this case and for the this one this one minus
เป็นเนี่ยข้อนี้ก็งานเหมือนเดิมสามไปไหน เรามา So again, I don't know anything about the question in the exam exactly. Okay, but this one is okay. It's quite difficult, right? But in the exam, maybe it might be easy or like harder than this. I don't know. Okay, and just like take some of the question in the past paper exam. เรื่องอันนี้ก็เอฟดีกว่า Okay, but I'm not sure it's the same one with your exam or not. นี่คือค่าของพี่นะครับของพี่ ที่กับเรียนส่วนใหญ่มันจะเขาจะนิยมแบบติดข้างล่างด้วย กูเลยจ่ายติ๊กเกิดเองเลย ให้เป็นกำลังบวกเลยส่วนข้างบนก็แก้แบบทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นแบบที่หมายถึงก้อนหลักข้างล่างปล่อยได้เดียว แล้วยิ่ง ไม่ต้องไปตัดอะไรมากแบบเช็คคอนเซ็ปต์เฉยที่ว่าอย่างเงี้ยที่เขาทำได้ยังไงเราแบบแยกแบบแบบนี้ใช่ไหมจริงๆแยกมันก็ได้แหละได้เท่ากันนะแต่ว่าต้องคนตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วกลับมาตื่นแล้วมันก็เสร็จ เรียกกันว่าดิเข้านี่นะเข้านี่หลักสับ ลิฟต์ข้อเนี้ยต้องกระจายไปที่คนอื่นคือหน้าดีกว่าเพราะว่ามันมีเอกสารโปรเซสใช่ปะไม่ใช่ที่โปรเซสเฉยๆนะเนี่ยอยู่ที่หน้าแยกเป็นที่ใช่ ทำไมต้องบวกโปรเซสเอกไปด้วยเมื่อเราก็แค่ดึงเอกกับพันแตกก็ดึงออกมันมาติดตั้งแต่การติดก็ต้องได้หนึ่งแต่ล่างดิบนบวกบนดิบล่าง ข้อได้หนึ่งครับ ก็แล้วก็ดิบใส่อีกทีหนึ่งใช่แล้วก็บวกโปรเซสเอกมาจากบูบรรทัดแต่ว่าเราสองแกงใช่ไหมดิบข้างนี่ข้างเหี่ยวนี่ก็เป็นนะมันเป็นดิฟเอ็กโปรเซสใช่ปะก็จะเป็นก็จะเป็นโปรเซสก็สองดิฟแล้วก็เอ็กจะเป็นหน้าดิฟหลังหน้าเลยคือโปรเซสคนกันใช่ไม่ใช่โปรเซสกันเลยต้องเป็นดิฟของคุณตอนสอบต้องตรงนั้นต้องเอาไปด้วยถ้าไม่ต้องการคนเดียวครับจริงๆกินไม่ได้เพราะว่าเวลาถ้าเป็นข้อเขียนมันจะสิ่งที่สเต็ปไปสเต็ปว่าถ้าแบบมันดึงได้ก็ดึงถ้าแบบไม่อยากดึงก็ติดไปเลยอะไรเงี้ยแค่แบบเจ็บลงเลยเนี่ยพอผมได้เสร็จแล้วขอบคุณกับก้อนเลยถือครบ1 ชั่วโมงแล้ว So maybe the question number 6 is like I'm not sure, but I think in your formula sheet is not provide this one.
whatever sure about for the international class, do the lecturer give you like any suggestion about the examination? No. งานเสร็จไปป่ะ Can I like script the question number 6? Can I skip it? The question number 6. Okay. I think it's like someone like talk to me is really hard, right? Actually, if you like follow step by step, you can like understand. เขาบอกว่าความจริงอะ But I'm not sure about the examination. ไม่ต้องไปคุยก็ได้ You can like ask your ไม่ like คุมคอร์ส ขอดูรีวิว แค่ให้นั้นหมดก็พอให้ดิบคะแนนหมดก็พอ แล้วมันคือ x เฉยๆเราก็ไม่ต้องใส่คะแนนมันคือ dx by dx ใช้ใจแล้วใช่ไหมว่าพิสูจน์ Okay, next I will move on to like the chain rule. แต่ไม่เขียนออกหมด ใช่ Actually, what we ก็ทำตามสูตรจนกว่ามันจะไม่เหลืออะไรแล้ว It's กว่า kind มัน of จะไม่เหลื the อดิบ chain rule, but it's not ไม่ like ได้ no need to use the chain rule. But in this one, you need to use the chain rule directly. แต่ข้อนี้มันอาจจะต้องใช้เทคนิคจำได้ไหมที่อาจารย์ผ่านคลิปร้อนนะตัวแปรเดี๋ยวไปบอกนะ นี่ข้อไหนครับ นี่คือข้อไหนครับ Okay, so this one is like you can see obviously that y is the function of u and u is the function of x and again x is function ที่ of เราจะไป t. เชียร์รู้นะ An equation that you have to find the dy by dt. Actually, y is not like directly the function of t, right? So it's gonna have like a chain rule. Y are depending on something and something depending on another thing. Okay. So, firstly, I suggest you to write the like what should I say? Like the relation between each function first. So you can see that y is depending on u, right? And then u is depending on x. And lastly, x is depending on t. So the thing that the question needs is dy by dt. So if you want to find the dy by dt, you have to go in this direction. dy by du by dx, and then x by dt. Then you can like form the equation to be like this. We need dy by dt. It's gonna be right dy depending on u. Multiply with because we cannot like find dy by dt directly. We have to like find the derivative of y depending on u and then u depending on x, x depending on t.คูณนะ And we're gonna find the derivative of this stuff. So y is this one u. Okay, actually this one again, the thing that I already tell you, x that this one is gonna be x power 1/3, and this one 1/3 it can be changed to be x to the power -1.
So the first time we're gonna use again the division rule, right? And the second one is that the power, and the third one is the same one. This one use the same formula. Okay, so the first one, we have to use the division rule, so it's gonna be this term. And the second one is x power this one, so we just apply the u power n. So it's gonna be 1/3 multiplied with x, and then the power of x is gonna be -1. This one is the same thing. Dia bukan wine ini. เหมือนเราไม่ได้เรียน Okay, so now we have the dy by เรื่อง x นี้เราไม่ได้เรียน already, จำได้เลย but they want us to evaluate the อ๋อ dy วันที่เราไม่มามันมี the แค่ dy by มี t, แค่ right? ทำที่แข่งเป็นโจทย์เฉย At the point that ไม่ t มีเรื่องนี้เลย equal to 1. But again, the thing that we have right now, we still stuck with the other variable u and x, not only t. So actually, if you want to evaluate at t equal to 1, you have to find the value of another variable also. And if t is equal to be 1, we put the value of t into the function of x, right? X is 1/3, but 3 is 1. So we have x equal to 1. And the second one, u is the function of x, but we know that x is 1. Then we have u is also 1. And the last term is about the value of y. Again, y is the function of u, then we substitute u to be 1. So we have at this point at t equal to 1. We're gonna have y equal to 1/2. Because in this equation, they want us to evaluate at the point t equal to 1. Okay. อันนี้ก็คือ
คือเหมือนกับว่าเขาว่าให้หา dy by dt ใช่ไหมเราก็ใช้ไอ้ลูกโซ่หามาไม่ทันปะทันไหมตอบทีนี้พอเราได้ dy by dt มาแล้วอ่ะเขาให้หาที่ t เท่ากับ1แต่ว่าไปอื่นเรายังไม่รู้เลยเราก็เลยไปหาค่าไปอื่นด้วยถ้า t เป็น1เราก็หา x ได้พอเราหา x ได้เราก็หาค่า u ได้เราก็หาค่า y ได้เพราะฉะนั้นที่ t เท่ากับ1เนี่ยเรารู้ว่า x เป็น1ด้วย u เป็น1แล้วก็ y เป็น1 2จริงๆที่เราต้องใช้อ่ะมันไม่มีตัวแปร y เลยด้วยซ้ำเราหาแค่ x กับ u ก็ได้ไงต่อแล้วก็เอานั้นเป็นแทนนะ x x x u y แต่ y ไม่ใช่ต้องแทนจริงๆ Okay, after that, when we like know the value of each variable, you can like put it in this cell. U is 1 and x is 1, t is 1. Actually, we don't need to like find the value of y. Okay, but I just like show you how to find 1. So if we evaluate the dy by dt, this one is dy by dt, right? When we want to find at the point t equal to 1. It means u is equal to 1 and x also equal to 1 because we already like find all of the value of each variable. Then it's gonna be 1, 3. มาแล้ว เท่าไหร่ดี แทนได้เลย ก็ เอาหนึ่งไปแทนเลย โจทย์เขาให้มาเขาถามเมื่อกี้วันหนึ่งที่เราถามก็คือ dy กับ dt แล้วเราหาทำไมวะเอามาแทนเอามาแทนเฉยๆนี่ต้องกับบาร์นี่ต่อไปที่เราจะมาแทนเป็น dy กับ d Okay, for the last part is nothing. You just like put the value of variable, like substitute it, right? And then like calculate it, and then you can get the dy by dt at the point t equal to 1. It's gonna be minus 1 or it's 12. Okay. So the key thing about the chain rule, you should write this one first. The relation between each function, then you can like set up this equation. You have to set up this equation by your own. Then you can ทำเชนรู other เขียน one. แต่ละตัวเรียงแก้แล้วก็ค่อยใส่ตัวแปรที่หลังใช่เพราะว่าเขาให้โจทย์ให้มาทีแล้วก็1ไงแต่อย่างที่บอกมันเป็นเรื่อง derivative แล้วข้อนี้ก็ต้องแบบแตกกันนะดูตอนนี้เราปวดมือมากเลยโอ้โหแค่นิดเดียวเท่าไหร่ แล้วโจทย์อีกเท่าไหร่อ่ะแล้วกี่โมงแล้ว 6 โมงจะยุ่ง อีกแค่ครึ่งชั่วโมงเองหรือว่าเลทครับนี่ก็2 ทุ่มแน่เลย 1 โมงครับได้2 กำลัง2ตอนเป็น1อะไรก็ได้ต้องจับ2แบบทุ่มกว่าแบบ มันก็ดียืดเลยอ่ะ ทันแหละมั้งทันแหละจบเขาข้ามเมื่อกี้เขายังข้ามเลยและร้านก็ได้อย่างไรครับนักข้อได้ไหมโซ่พี่มีอยู่แค่ข้อเดียวได้ไหมไฟฟ้าไม่ดี
นะครับที่เรียนรู้เลยอ่ะ โน้นถ่ายรูปให้โน้นถ่ายรูปตอนที่โน้นไปตอนเช้าได้ลงสตอรี่ไหม มีเป็นพิเชอร์ อยากเห็นบรรยากาศมากเลย แบบคือแบบรีบไปรีบกลับ มี แบบ แบบ ไม่มี เขา ไม่ได้ เปิดให้ดูแล้วก็ แต่กูรู้แหละว่าทำเป็นแบบนี้แต่ว่ากูไม่รู้ มีใครมีคำถามไหมเดี๋ยวพี่ช่วยลงไปดูให้จริงๆเราเหลือเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วนะแต่ว่าเนื้อหาเยอะเลย ต่อเลยครับ พอแล้ววันนี้ตัดเล่นเดี๋ยววัดกราฟนะวัดกราฟเยอะนิดนึงนะ พอดการ์ดด้วย Like, actually, this one is gonna be like we book this room until 7 p.m. But I think it's gonna be late because like we have one drop and another topic. So it is okay if like this class is gonna be like late today class. If you can at 7:30, it's okay. Or like if you cannot like you are not available at that time, you can like leave. ลิกรู้ตัวให้ลิกเรียนรู้ให้ลิก Does anyone have any questions so I can like this is the one there's only one question about the chain rule, okay? So if you have any question about the chain rule, please raise your hand right now. But if you not, I will like move into the next question. Okay? Okay. So the next question is the implicit function. Actually, it's the same question that you have in the quiz, เรียกการรักษา but this one is really it's like easier than the question in the quiz. Okay. So this one we want to find the dy by dx, but you can see that we don't have like y equal to some function, but y is y over 3 here. So if you want to like rearrange the equation and get y equal to something, it's also fine. But it's really hard, right? When you อันนี้ find ไง the ที่สองที่มันต้อง So ที่เป็น if you อินโฟ find ชัน something สอง like ฝั่ง you want to find the dy by dx, but y is inside the equation, it's not like y equal to something. ที่มันต้องย้ายไป Then นะ you ที่แบบ have to ย้ายไปขวาที่เราไป think ทำมาตอนนู้นเลย about or remind about the implicit function. Okay. So the solution is you need to take the derivative in both sides of the equation. So it's gonna be by dx. Right? So you're gonna have this one. You take the derivative, the d by dx, both sides of the equation. Then you're gonna have this one plus dy over 3 by dx. And for what is done with that, that's the constant, right? So it's gonna be 0. Okay. And again, if you want to find the derivative of the variable and the power is the constant, it's gonna be 3x over 2. And actually, and dx by dx, right? The same thing for the y over 3 is gonna be 3y over 2. And don't forget to write the dy by dx. For the dx by dx, it's gonna be 1. But dy by dx, no, you cannot like cancel it, okay? But the term that is there is so in the equation you have to find the dy by dx. This term, you don't have the dy by dx, so you have to move into another side. So it's gonna be the minus 3x2. And again, this one is multiplied with dy by dx, and you just need the dy by dx, so you เนี่ย move all of the term เรา here. ขยับมาไป to be ฝั่งขวาให้หมด yeah, divided. เฮ้ย อันนี้ไวอยู่ ได้แล้ว That's it. นี่อาหารดีไว้มาดีเอ็ม เนี่ยได้ละ คิวเล็กๆเลย จะทำมันตอนนั้นเลยตั้งแต่ติวมานี่ง่ายสุดแล้วเสร็จแล้วแล้วก็ตัดนู่นนั่นนี่ Okay, again, I want you like when you find the equation
that it's not like y equal to some function. It's just y square, y over 3, or sine y or something. You have to think about this one. Okay, so this function, take the derivative into both sides. Okay.นนท์อันนี้นนท์เลเซอร์หนวดใช่ไหมแล้วก็เลเซอร์หน้าสมมติถ้าเราเลเซอร์ทั้งตัวเป็นไง มันมีนะทั้งตัว จริงเหรอ คนแขนทุกอย่างแสนหนึ่ง น่ากลัวฮะน่ากลัวนะ 10 ครั้งแสนหนึ่ง มนุษย์ไร้ขน กลายเป็นคนที่สมบูรณ์ โคตรแผล แต่น่ากลัวเกินแว็กเอาดีกว่าง่ายกว่าเยอะเลยขนขึ้นก็แว็กกลับแค่นั้นแหละครั้งละไม่กี่บาท ส่วนใหญ่ลิมิตก็ไม่ได้มันก็เลยตี แล้วมีแบบฉีดแค่ขาวิตามิน อ๋อ 9 มิลลิกรัม อ๋อของที่นู่นมีหมดเลยเหรอ อย่างน้อยต้องมี แพง วิตามินยังพอเข้าใจอยู่นะแต่ขนตัวนี้แปลกๆกันนะ ชาติอื่นมันโหดร้าย ผู้หญิงอย่าไปทำกันส่วนมากไอฉีดตัวเข่าเห็นเดินออกมาเจ็บแขน อ๋อเอาเขาฉีดแบบฉีดแค่จุดเดียวนะ ฉีดเข้าไป อ๋อน่ากลัว Actually, if you look at this equation, you can like rearrange the form and get y equal to some term of x and give it. If you rearrange this form, it's gonna be right. And you can like find the derivative and dy by dx directly. But it's not like the easy simple, okay? So เนี่ยทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่มันยากยุ่งยากอะทำแบบเดิมเลยเหรอ that is why you have an equation. If you have an equation, just คุณ press คุณกำลังภูมิใจในตัวเราอยู่ 1 ชั่วโมง 23 แล้ว ถ้าได้ภูมิใจกว่านี้คือต้องไปตัดต่อเป็นตอนให้ ตัดต่อเลยแล้วก็ให้ Okay, I will move into the next คุณ question. กำลังจุ Actually, คุณ the กำลังภูมิ next ใจในตัว one ผมอยู่ is still an implicit function, โอ้ but it's like a little bit difficult. It's complicated, and you cannot write the rearrange the form or something to be like y equal to the function of x. You can see that this one is the sine of 3x plus 4y. So you can like directly find y equal to the function of x. And this one, x squared multiplied with x y over 3. So again, they want the dy by dx, right? And y is here, here, and here, like many y. So you have to think about that one again, the implicit function. So the first thing that you have to do is take the derivative, the dy by dx, both sides of the equation. Then you have dy by dx. Okay, you just take the derivative on the both แต่ sides. ต้องไปถ่ายเอา Then the first term, again, this is a sine of something. So if you want to give the sine function, what will happen? It's gonna be cos of this function, right? So this one.
find the derivative of sine something, so it's got cos something, and if again. How about this one? How about this one? Product, yes, product rule again. Because actually y is the function of x, and this one is x squared. So it have like x and multiply with some function of x. Okay, so you have to apply the product rule. Be careful about this one. In this topic. So this term is gonna be UDV plus VD. ที่มันต้องเทวันใช่ไหม ใช่ผมเด็กวันเขา เราให้ตรงเนี้ยยิบวันต้องเป็นสมายแล้วก็ต้องเป็น dy มาเด็กเขาด้วยนะ ใช่ผมไม่ใช่จริงตอนเขียนไว้ ข้างหลังอ่ะข้างหลัง แต่ถ้าเขาคันนี้ก็คือต้องคูณไว้ครับต้องคูณไว้ ก็เขียนให้มัน คูณไว้ ใช่ต้องไม่ติด y ครับต้องมีแค่ x เพราะฉะนั้น y เราให้เป็นก้อนนี้ใช่ปะเป็นกำลังสามใช่ไหมเพราะมันแทนต่างกันแต่ตอนนี้ต้องมี dy by dx นะก็คูณ y ไปตรงนี้จะแล้วขั้นสุดท้ายจะเป็น dy by dx เท่ากับอะไรสักอย่างต้องเขียนให้มันถูก Okay, so อันนี้ผมงง in this term, the derivative of y power 3 is gonna be 3y squared, เวลา right? เราเขียนสองเราต้องเขียนแบบ ข้อหมายถึงข้อไหนต้องเขียน Okay, it's gonna be 3y squared, and don't forget to write the ใจสมมติ dy by dx. มันต้องต่อประมาณว่าต้องหา critical point ก่อนว่า critical point คืออะไร But for the dx squared, it's gonna be like 2x, and สร้าง then เป็นเส้นจำนวน dx มาแบ่ง by เป็นช่วงถูกไหมก็ต้องเช็คแต่ว่าแต่ละช่วงเป็นตัวที่ดับแล้วก็ค่อยมาดูว่ามันincreasing ตรงไหนแล้วก็ decreasing ตรงไหนรายละเอียดต้องเขียนดีๆนะเพราะว่าถ้าเป็นข้อเขียนจะเช็คคะแนนตาม อันนี้ก็มันดีก็ดีถ้าวายก็มันดีกว่า And for this term, we know that when we have like the constant multiply with some variable, we can like take the constant in front of the derivative. So we get 3 dx by dx and 4 dy by dx. Again, dx by dx, it can be 1, but for dy by dx, you cannot like cancel it, okay? เนี่ยเด็กเข้าคุณพี่เด็กเข้าคุณ สามเอภาษาเอ สับ มีคอนจูเกตเก่งเลยดึงบวกซีแน่ And actually, in the left side is dy by dx, right? From the top is dy by dx. So it just like rearrange again in here. ตอนแรกชีกำลังตอนแรกอ่ะไอ้ค่าของที่เดิมมันจะกลายเป็น x ใช่ไหมมันก็ต้องบวก c เพิ่มเข้ามา เพราะว่าที่ค่าของที่มันได้ตรงแต่เราไม่รู้ค่าก็เลยต้องใช้ c เฮ้ยจะดูไงชนะได้ So คะแนน just like rearrange the จะรู้ก็คือ equation again. So we just try to like because of this one is multiplied with this term, right? So we just like
ถ้ามันจัดรูปสามารถทำได้ไหมต้องจัดรูปไหม รูปเราจะได้คะแนน ได้ อ๋อคะแนนพิเศษอะนะ ใช่เหรออันนี้จริงจังหรือจริงโจ้ ไม่ต้องแบบว่าแค่เขาไม่จัดแบบอยากสวย อยากสวยหาง่ายหาง่าย โอเคถ้างั้นไม่ต้องจัดรูปก็ได้เนอะก็ได้ Okay, so now you can like, if they say that which term have the dy by dx or which term doesn't have any dy by dx, right? So you just move the dy by dx, the term that have the dy by dx to be in the same side. หาเวอร์ชันสองนี่กับเราสามารถทำต่อได้3 4 ย้ายแบบ dy กับ dx ย้าย dy ไปอีกฝั่งเดียวกันให้หมดย่า ใช่ไหมถึงตัวร่วม Okay, so for the term that have the dy by dx, this term and this term, and that's supposed to be here, like another side of the equation. And thenที่คุณมันเล่นการไปวงเวียนพอดี ชีวิตเราต้องมีระเบียบอะไรแล้วถ่ายเด็ก ถ่ายจริง so from this line to be here, like we set like some fraction, like the dy by dx for each term. Then we have this one multiply with dy by dx. Then we set like moments to be divided. bro ตัวแทนหมู่บ้าน คุณจะต้องภูมิใจตัวผม Okay, so this topic is like the higher order derivative, okay? So the concept of the higher order is mean like if you want to find the second order, you have to find the first order first. Then you find the derivative of the first order, then the second one, third one, fourth one, and so on. Okay. But in this question, they ask you like the nth derivative of this function. That exponential function, right? Okay. So, do you remember the formula to find the derivative of e function? Actually, it's easy to remember, right? If you want to find the derivative of exponential function or e over u, it's gonna be e over u and then find out du by dx again. คุณบอกแล้วนะคุณไม่แล้วไม่อะไรคุณไม่ไปแล้ว Okay, but this one is like you have to find like the nth time derivative. You have to like find the concept of it. Okay. So first thing you have to find the first derivative. It's gonna be d e 3x dx. แล้วตอนนั้นคุณนั่ง So we have like x and so now we have 3. Right? If we want to find the derivative of e power u, so it's gonna be e power u and then du by dx. And this term is gonna be 3. So we can write down e to the first term. เราก็งงว่าเกิดเรื่องนี้
ว้าวขึ้น And for the second derivative, we just use the function from here. You can form the first derivative to be 3 multiplied with e power 3x, right? So you just multiply this one again. Oh, sorry, find the derivative of this one again. So the important thing is you can see that when you find the derivative of e3x, it's going to be e3x and multiply with 3, right? But in this equation, we have to find like n time derivative. So please not calculate the 3 multiplied 3 to be 9, no, because we have to find out like the concept of the square. So you can see that if we find the first derivative, it's going to be 1 3, right? 3 over 1. But when the second one is going to be 3 over 2. Okay? So maybe you can like find another term, like the third one. That is going to be 3 over 3. And the first one is going to be 3 over 4, right? Maybe we can do it again to check if it is correct or not. So if I want to try the third derivative, so I just find the derivative of the second one. Like this. Then again, constant can be like take it off to be 3 over 2 andยังไม่เสร็จเลยทำ อันนี้กี่อัน อะไรเนี่ยนะกินแล้วที่กี่ที่ต่อวาย So the concept of the higher order derivative is mean if you find the first term derivative and you want to find the second one, you just dip the first derivative. And again, when you get the second one, you want to find the third one, you just dip the second one. จะพลิกไปเรื่อย Okay? ๆแล้วก็ลองดูรูป But in this ถ้าเป็น equation, มันจะ they ได้อะไร want the like n time derivative. So you have to like ยังไง ก็ที่ ก็คือ find the มันเป็นอะไร relationship between 3 กำลัง n คูณ how e กำลัง 3x and what we have to ที่ function. แบบทั่วไปอ่ะ ที่ดิฟ So again, as I say, when it's the first time ถ้าเราจะยกกำลังเท่าไหร่คำตอบ 3 ก็เท่านั้น over 1, right? 3 กำลัง n เหมือนที่เราทำเมื่อวานเลย ต้องเป็น9คูณ3ใช่ป่ะมันจะต้องเป็น20ที่ออกมาถูกไหม Okay, this one. มันจะเป็น It's 3 over 1, right? เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรูปที่ n เนาะ But when you find the second derivative, it's gonna be คูณ4กำลัง 3 power 2. And the third derivative is gonna be 3 over 3. So how about the fourth derivative? It's gonna be 3 over 4 multiplied with this one, right? Thus, I can conclude that in the n time derivative is mean it's gonna be 3 over n multiplied with the หน้าไหนแล้ว so you have to find out ที่สองหน้าเท่านั้นได้สาม ในรูปทั่วไป พูดไปเรื่องอะไร ใช่ไม่ได้ออกมาว่า ประยุกต์กันเถอะ ที่3x มันจะได้3ใช่ป่ะ
Okay, explaining Thailand word again. ก็คือข้อนี้นะคะเขาให้หาดิฟนะดิฟอันดับสูงใช่ไหมบางทีเราดิฟครั้งเดียวเนี่ยเราดิฟเป็นถูกปะพอเราจะดิฟครั้งที่2อ่ะเราก็แค่เอาครั้งแรกมาดิฟต่อครั้งที่3ก็เอาครั้งที่2ไปดิฟต่อครั้งที่4ก็เอาครั้งที่3ไปดิฟต่อก็จะเป็นทอดๆไปแต่ข้อนี้เขาไม่ได้ต้องการแบบ5 ครั้ง6 ครั้งเขาต้องการแบบ n ครั้งคือนะคะเราก็เลยต้องหาความสำคัญซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตอนไปดิฟครั้งแรกอ่ะมันได้3 กำลัง 1แล้วก็ e กำลัง 3 ถูกไหมพอครั้งที่2ก็เป็น3 กำลัง 2แล้วก็ e กำลัง 4 เดิมครั้งที่3ก็จะเป็น3 กำลัง 3 e กำลัง 3 เพราะฉะนั้นครั้งที่4ก็3 กำลัง 4เนาะ e กำลัง 3 พี่ก็เลยได้ว่าถ้าพี่ดิฟไปครั้งที่ n อ่ะก็จะได้เป็น3 กำลัง n คูณกับ e กำลัง 3 ตอนนี้เหลือ 20%โอ้โหเหลือเดี๋ยวเราเหลือ10ก็ได้เราเหลือ10เดี๋ยวให้เยอะขอบคุณมากๆActually, in the file I give you is have like another equation about a higher order derivative, but it's a little bit difficult because you have to find the relationship. And maybe like if divided into brackets, maybe you can try by yourself. Okay. When you need cos, it's gonna be sine, right? No. When you need cos, it's gonna be the minus sign. And you need the minus sign, it's gonna be minus cos. And when you need the minus cos, it's gonna be sine. It's like okay. Maybe you can try. Another question that I give you in the line, you can try by yourself. Or maybe if someone already tried, you can like ask me. Just like we don't have enough time to cover all of the questions. And maybe it's a little bit harder than in your list. อะไรต่อนะเปิดอะไรต่อพรุ่งนี้มาเปิดอะไรต่อ ในห้องอาจารย์เขาสอนถึงขนาดนี้ป่ะ ไม่ครับไม่เลยไม่ แต่ในชีวิตนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ย ไปเอามาจากไหน ไม่เกี่ยว ชีทจากไหนผมยังไม่เคยเห็นชีทนี้มาก่อนเลยใช่ไหมชีทนี้มาจากไหนอะชีทนี้มาจากไหนไม่เห็นมาก่อนดิฟมากกว่าไอ้ข้อแรกคุณอยู่มาแต่จากข้อไปไม่คุณแล้วคืออะไร เวลาเข้าห้องเนี่ย ไม่อย่างนี้ ในตอนที่อาจารย์ให้แข่งทำข้อสอบอะในตอนที่แข่งทำโจทย์อะก็ไม่มีแบบนี้เลยนะมีแต่ข้อที่เราเคยเรียนมาหมดเลย น้องเป็นสิ่ง3 4อะค่ะจริงๆแล้วอันวันนี้มันเป็นสิ่ง3 1 3 2เพราะในเนื้อหาบางอย่างมันอาจจะไม่เหมือนกัน ของอะไรนะ เส้น3 แล้วก็จริงๆแล้วสิ่ง3 1 3 2มันเขามีแบบฝึกหัดให้ มันมี12นี่เลย เรา มั้ย ได้ไฟล์ไปยังแล้วพี่ดีเขาไม่ได้ 12เล่นกันแบบนี้เหรอเนี่ย ไม่รู้สิ่ง3 4ว่าเขาแบบมีพลังงานยังไงบ้างแต่ว่าสิ่ง3 1 3 2อะเขาจะมีเอ็กซ์ไซส์กับเฉลยละเอียดในเอ็กซ์ไซส์ถ้าจะเอาเดี๋ยว ไม่12เขายังเลยนะ12เขาโหดกันมากเลยอะ upload the exercise the solution of the exercise one you can check on the LED2 okay in the learning activity you can check right now and if you have any questions about the exercise you can like ask me ต้องดิฟก็จะเป็น E ที่เรา ก็ทีนี้คิดกันเลยพอมาทำอะไรแล้วสอนคิดไปข้างหน้าก็จะกลายเป็น3 3แล้วก็วงเล็บคิดได้เท่าไหร่ก็จะเป็นเท่าไหร่ เราเสก3 4ใช่ปะมันมีเสกอะไรบ้าง ก็จะตอน3 4 2 3 4 3 2เรียนวันไหนวะจำไม่ได้แล้ว 3 เองได้ต่อมันจะมีต่างตัวมีคนนะเพราะฉะนั้นถ้าเรามอง เหมือนของนี่เลยอาจารย์นิโมกับอาจารย์เลยอาจารย์ดอลลี่ไม่ใช่อาจารย์นิโมกับอาจารย์คนหนึ่งที่บอกที่นายบอกว่าอะไรนะต้องทำแอปพลิเคชันของเราอะเจนอะมันคือเจนอังกฤษ ของเราแค่เราเลือก ใช่ ได้ไหม the next ต้อง question ทำแอปพลิ is เค in the ชัน line เพื่อมาพรีเซนต์เนี่ยนะ classify ถ้า the ตรงที่เราจ่ายที่ของมาข้างหน้าได้เลยก็เป็นตัว the higher order derivative of the cost something, okay? So you choose try by yourself, okay? I have to prove it.
จะดิฟก็ดิฟแค่3แค่3ซึ่งก็จะได้เท่าไหร่ถ้าเป็นของที่ดึงเข้าไปข้างหน้าเลยก็ สู้อีกนิดเดียว ใช่ก็เราก็ดูรูปว่าถ้าเป็น ถ่ายรูปต้องถ่ายรูปแล้วนะ ได้เท่าไหร่ นี่แล้ว The last topic is the end graph, okay? Actually, I provide you like two equation. The first one is the easy one, ใช่ and another one ที่ is เราที่4ก็รู้แล้วว่า a little bit difficult one. มันจะเป็น3ระดับ4 What do you think? Want to like do two of it or just one of it? Two of it, okay. But it takes like 632คนละโลกกับของพวกเราเลย the first one is really easy. But the second one is you have แค่สาย 10 โมงแต่พยายามมากันตอน9 โมงนะ Okay, for กินข้าวประมาณตอน8 โมง 9 โมง divide to it like this. So instead the polynomial function, right? It's really easy to draw the graph. Okay. ว้าว สคริปต์ข้อนี้ สคิปมาเลยฮะดีละนนแค่2 หน้า Okay, so the first one you have actually you have to find the real of the function, but in this one, the main is the real number, right? Because that's the polynomial function. And the second one you have to find the interval. เขาไม่เห็นมีติวนี่เลยไอ้กราฟคงบนคงล่าง How to find it? Okay. So if you want to find the increasing and decreasing, you have to find the first derivative. But if you want to find the concave up and down, you have to use the second derivative. Okay? So the first one I want to like locate the interval of the increasing and decreasing function. So consider. So if you find if I want to find the derivative of this one, it's gonna be it's easy, right? This is so good. It's really but if you want to find like the critical point, how can we like find it? But if you want to find like the increasing, you have to consider the first derivative is greater than 0, right? But for the increasing is to be less than 0. And for the critical point, actually you have to find the first derivative equal to 0, and another one is the point that if it cannot, like if it cannot exist. But in this term, is always exist for the real number of x. So I will like find critical point. Okay, so I want to like find the critical point. So I have to set the first derivative equal to 0. เรื่องนี้นนท์ได้เล่นกับ Then we need อัน to นี้ like ตอนนั้นนนท์ได้ป่ะ to find the solution, right? ที่เขาพอยที่มันมีกราฟเคิร์ฟแบบนี้เคิร์ฟแบบนี้ไงแล้วแบบนั้น ไม่ได้มาทัวร์ นั่นดูนี่เลยนะทำแบบนี้ทำนี้เลยดูละ equal to the minus 3 and 1. Okay. But when the question say you have to find a critical point, is between x and y. You have to like answer in the form x and y. Critical point. Okay. But this one is not like you know that it's gonna be x equal to minus 3 if one of the critical point and x equal to 1 is also the same. If x is equal to minus 3, then it is equal to x. ก็คือนนท์ไอกราฟเคิร์ฟไอกราฟขึ้นนั้นล่างบนอย่างนี้ฮะเนี่ยเรียกว่ากราฟลงล่างเนี่ยกราฟขึ้นบนคาราโบลา
ใช่แล้วแล้วกราฟไอ้ critical point คืออะไรมันก็คือจุดนี้ จุดที่ไม่มีการขึ้นการลง อ๋อมันก็พาโบล่าแหละ ใช่นี่แหละมันเลยเป็นศูนย์ไงว่ามันคือจุดที่แบบไม่มีการขึ้นการลงมันคือจุดตรงระหว่างโค้งพอดีเป๊ะๆก็เรียกว่า critical point Okay, so when we solve this equation, we can find that x equal to the minus 3 and 1 to give you like the critical point. Okay, so I just want to find the coordinate, the y coordinate. So I just put to find f of the minus 3 and f1. ซึ่งถ้าเราจะหาเนี่ยเราต้องไปทำอันนี้เราต้องดิฟ2 ครั้งก่อน Okay. สังเกตว่าจากโจทย์เนี่ยเราดูจากโจทย์เนี่ยจาก 3x กับ 3x กำลัง2เนี่ยมันจะเหลือเท่านี้ไม่ใช่4ไม่ใช่3นี่จาก x กำลัง So now 3 we อ่ะ know เท่านี้ that there are มันจะเหลือ two เท่านี้ critical points, right? มันจะเหลือ One เท่า and นี้ another one. นี่ But we don't know which point is like the maximum point or the minimum point. We have to like consider the change of the first derivative again. Like from increasing to decreasing, we're gonna have like maximum point. But when it's changed from the decreasing to be increasing, you will get like the minimum point. ใช่เป็นกันเลย พาราโม กินไอติมนะคาราโบล่าอร่อย นี่หาแค่นี้จะเข้าไป เสาร์ที่โรงอาหารเปิดปะจะกินนะ ไม่น่า เออ จุดวิกฤตไงเป็นยังไง เขาอะไรเรื่องลอยเลยวะดูแลเขียนอะไร แต่ว่าจุดวิกฤต เอาถามมุงดู คนละแต่ขาไม่ลืมแล้ว บ้านก็กับหอเก็บของกับบ้าน เขาเนี่ย เย็น แต่ว่าจริงข้อแรกไม่ต้องทำแบบนี้นะถ้าหาว่า f increasing หรือ f decreasing เหมือนว่ามันไม่ต้องทำแบบเป็นอันนี้นี่เคิร์ฟนี่ ไปด้วย หมดแล้ว Okay, finish. Finish. So another thing that we have considered is like the increasing and เนี่ย decreasing. อันนี้คือข้อหนึ่ง The interval that the function is increasing or decreasing. So since we already find the first derivative like f is x, it's gonna be this term. หลังจากเราถอยแล้วเราหา x ได้ใช่ไหม It's separated into three intervals. You can look at the f is x. It's obvious to see that if we like looking at this interval, something that greater than one. For example, if you put two, if you shoot two, put in here, this one is gonna be positive, and this one also positive, right? Which means this one it should be like positive one or the increasing. Okay. And if you shoot the x in this interval, for example, if you do 0, but in here, this term is going to be positive, but this term is going to be negative. So this one, the f is x is less than 0. And do the same thing, you can get that this term is going to be greater than 0. เดี๋ยวข้อพวกนี้เดี๋ยวถึงพรุ่งนี้เดี๋ยวเราพาทำอย่างที่เรา So เข้าใจ we can เตรียมสอน conclude that พรุ่งนี้เดี๋ยวเราพาติว the interval that the function is to be increasing is two of the interval. 1 and 5. ไม่ใช่จำนวน And the meaning is and increasing on the
ไม่รู้ได้ไงว่าอีกสิ่ง ก็บวก increasing ฝั่งบวกคือ increasing ฝั่งลบก็สองเราก็ increasing เขียนให้จำนวนบวก Actually, when you have to like sketching the graph, you ก็ have คือ to ตรงนี้ find นะฮะ บวกดี the ก็ horizontal คือเราจะได้ x เราจะ x คืออะไรนะ x คือ This one is like obviously x คืออะไรบ้างนะ you have no horizontal and vertical. x คือ-3 กับ 1 ใช่ไหมใช่เราก็วาดกราฟมิเซอร์ใช่ไหมแล้วก็หาว่าอะไรอ่ะมันมากกว่า1 2แฮะแล้วก็มา2แทนในสมการถ้าดูว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า0ผลลัพธ์ที่ได้เมื่อเราแทนในในสมการนี้แล้วมากกว่า0คืออะไร increasing มากกว่า0คือ decrease แล้วเราต้องหาระหว่าง1กับ-3เราใช้-2ก็ได้แล้วก็-2แทนในสมการแล้วก็หาว่าใส่สมการแล้วอ่ะมันได้มากกว่าหรือน้อยกว่า ไม่มีค่า ได้มากกว่าหรือน้อยกว่า ไม่จะกลายเป็นสิ่งแล้วก็สุดท้ายฮะก็หาว่าอะไรน้อยกว่า-3ฮะคือ0ฮะมันคือ0มาใส่ในอันนี้ในสมการแล้วดูว่ามันมากกว่าหรือน้อยกว่า0ผลลัพธ์ที่ได้เมื่อใส่สมการแล้ว เวลามันคูณเวลามันเป็นอะไรกัน I think some of the Thai students like always like when you want เดี๋ยวพรุ่ง to นี้จะพาทำพรุ่งนี้พาท find which one is greater or less than เฮีย zero, เฮียจัด you just plus, เฮียจะพาท minus, and plus, right? ำไม่เหมือนอันนี้เลยซิกซับซ้อนซิกซับ4ต่างกัน That's คนละโลก only เลยจ this ริง equation ๆ that งงอยู่ you use. มาจากไหนนะ But for another case, ไอ้ข้อแรกๆโอ้นะแต่พอหลังจากข้อหลังเริ่มแปลกๆไม่เคยเรียน ก็กลุ่มเข้ามา so the thing that I want you to do is like you have to like pick some value of x in this interval and put in the f of derivative of x. Then you can see that this one, if you pick, for example, you pick 2, right, x equal to 2, then you can see that this term is gonna be like greater than 0. And this one is, if you pick 0, แต่เหมือนที่อาจารย์จะออกมันมีแค่3ข้อเองนะไม่ใช่5ข้อเอง something like that. มันจะมีให้เราหานี่ใช่ไหมหา Anyone increasing have equation about หา increasing increasing or หา decreasing? curve แล้วก็อันนี้เลยวาดกราฟจบแค่นั้นเลยจริงๆมีแค่นี้เลยสามข้อเลย ได้มีกลุ่ม3และลบ1อะไรที่มันแทนแล้วมันจะผลลัพธ์มันจะได้เป็น So from now on, you can say that if we just like draw something, this one is มัน the จะเป็น increasing เป็น rate. โพซิทีฟตอนที่ So the graph is going to be like this. ลบอินฟินิตี้จนถึง Okay, and then is 3 decreasing, เราเอา2มาแทน and then ไม่ได้ is ได้จะมีเป็น increasing again. เอา3มาแทน So now we can know that this เอาลบ point 2เอาลบ is 4 gonna แล้ว be มันจะ the บวกแล้วถ้ามึง maximum ลอง point, เอาลบ and this point is gonna be the minimum point. ลบ2หรือว่า0มันเป็นจำนวนเก็บผลลัพธ์เป็นตัวออกมาสุดท้ายอันนี้ก็แหวนดู อ๋อในกระถิ่นอะไรดีซี มันก็ใช่ก็เลยกลายเป็น Okay, if someone is just still confused about how I get like greater or something. เนี่ยนะเสร็จแล้วพอทำเสร็จก็ต้องทำอย่างนั้นด้วย We มันจะเป็นอย่างนี้ ต้องวาดเลยนะ get จะบอกให้วาดนะ previous equation like ก็คือกราฟขึ้น y like 2 point แล้วก็ลง so instead is the y the whole มันก็คือพาราโบลาคืออะไรนะ ถ้ามันลงแฮะเป็นอย่างนี้ so I just want to know this one is ถ้า gonna ขึ้ be นก็เป็นอย่าง greater นี้ or คือเนี่ยมันรูปคือเนี่ย less ใช่ than ใช่ zero. So I think for example I อันนี้คือหน้าตากราฟลองวาดดูหน้าตากราฟไก่ and I like substitute it ลองวาดต่อเนื่องดู อ๋อ ลองวาดต่อเนื่องดู ใส่ได้ไหม แล้วตัวนี้มันจะเป็น ก็ นี่อันนี้ขึ้น แค่เป็นแค่แบบการบอกไม่ต้องว่าช่วงนี้มันมีช่วงที่เอาค่าขึ้นค่าไปแทนเราได้จำนวนอะไรช่วงนี้ช่วงนี้มันแทนก็คือไอเอ็กซ์ แล้วก็ ได้จำนวนเท่าไหร่ แล้วก็อย่างเงี้ย จำนวนแต่ว่าถ้าเกิด อันนี้ขึ้น แทนในช่วงนี้ระหว่างระหว่าง ขึ้นอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้กราฟหน้าตาเป็นอย่างนั้นอะประมาณนั้นนะเรียกว่าประมาณนั้นดีกว่า เนี่ย กราฟหน้าตาจะประมาณนั้นแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราสอนวาดจริงทีหนึ่ง ว่าแทนในช่วงกับช่วงไหน อันนั้นคือเนี่ยอันนั้นถ้าเราอันนี้ไปใส่เอาเลขไปใส่ที่เราบอกอะให้เอาเลขที่ได้อะเอาไปใส่ในนี้แล้วจะดูว่าแต่ละช่วงอะมันมากกว่าหรือน้อยกว่า0 เราจำนวนเต็มที่บอก4มันจะเป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหม เห็นไหมจะมากกว่า0น้อยกว่า0แล้วก็ ไอ้จริงๆแล้วเหมือนเราไม่รู้ใช่ไหมว่าช่วงไหนมันบวกหรือมันลบใช่ป่ะมันมากกว่าหรือน้อยกว่า เราจะชอบคิดใช้บวกลบบวกซึ่งเวลาเราเจอฟังก์ชันที่แบบมีกำลัง2มีค่าลบ เนี่ย คูณ5อะไร เนี่ย เงี้ ก็ ย คือใส่2 ปกติบางทีมัน กับ ใช้ 2 บวก ล ล บบ ไม่ได้เห็นปะ 4เอาไปแทนใน จ สม ริงๆ กา แล้ว ร เราต้องรู้ว่าช่วงเนี้ยมันจะเป็นบวกเป็นลบอ่ะเราสามารถแบบเลือกทั้งค่าหนึ่งที่อยู่ในช่วงนั้นอ่ะแล้วลองแทนไปดูซึ่งเหมือนอันนี้ที่เลือก2เราจะเลือก5เลือก10เลือกอะไรก็ได้แล้วแทนลงไปอ่ะจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยมันมากกว่า0
เราเลยได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ f(x) มากกว่าศูนย์ ดี ใช่ไหม นี่คือเอา2ไปแทนเนี่ย ช่วงที่2ก็เหมือนกันระหว่างลบ3 จำนวนอะไรก็ได้แต่แนะนำให้เป็นจำนวนที่มากกว่าจำนวนที่เอานั้นเป็นหลักอะอย่างนั้นคือ1อะไรมากก มั ว่าน 1 ก็จะเล่าแบบมันน้อยกว่าศูนย์แล้วก็สุดท้าย เอาจำนวนที่ใกล้กับใกล้ที่สุดอะของในค่ายเราได้ 1.1 อย่างนั้นเนี่ยอะไรมากกว่า-3เป็นน้อยกว่า1เรา0ก็ได้ง่ายดีส่วนอะไรน้อยกว่า-4อะไรน้อยกว่า-3ใช่แล้วก็ได้3ตัวเอามาแทนแต่เวลาเขียนอ่ะมันไม่ต้องมี-4 0 1ไม่ต้องใส่นะมันแค่ไว้หาค่าเฉยแค่ไว้หาช่วงไว้ใส่จริงแล้วใส่แค่นั้นเลยเนี่ยตั้งแต่-อินฟินิตี้ถึง-3เป็นอะไรเป็นดีคีสฮะเป็นอินครีสก็คือเอาตัวที่มันเนี่ยอินครีสมารวมกันเนี่ยที่ลบอินฟินิตี้ถึง-3แล้วก็อะไร1ถึงอินฟินิตี้นี่ก็ได้ละอินครีสก็ดูตามกราฟเลยดีคีสก็อะไรคืออะไร-3ถึง1ใช่แล้วเยี่ยมWhich one? Which critical point is maximum or minimum point? เขียนตรงไหน When we change from increasing to decreasing, we get like the maximum point. But when it change from decreasing to the increasing, so we have the minimum point. มินดูไปเลยเนาะแต่ว่าตรงนี้เราก็ได้เต็มไปได้มองเลย หิวแล้วจริงด้วยแล้ว ซิ่งก็คือขึ้นใช่ไหม ไม่ได้กินเลยดีอยากไปกินอันเนี้ยอยากไปกินร้านปูนี่ ร้านปูน เขาเรียกอะไรนะร้าน45ป่ะ ร้าน Okay, next I will move on to like the ท่านในซอยร้าน and also the infection point. ข้อสุดท้าย Point and to change. เราคนสุดท้ายแล้ว Up, เขียนเลย down, ใช่เหรอ down, up. เอายังอีกเหรอ Okay. So when we want to like analyze about the infection point คือ or อะไร like อันนี้ positive up and down, you have อันนี้หา to เคิร์ฟ consider the second derivative, right? So you just like you already find the มัน first ก็คือ one. เอาง่ายๆก็คือพอเราดิฟรอบแรกเสร็จใช่ไหม Dip it again, แล้วก็ดิฟอีกรอบหนึ่ง get the second one. So we have ดิฟรอบ like แรกก็ได้เลย3x กำลัง2บวก6x ลบ9ใช่ไหมแล้วก็เอานั้นมาดิฟอีกรอบอันแรกหา increasing หรือ decreasing อันที่2หาว่าเคิร์ฟขึ้นหรือเคิร์ฟลงใช่นี่แหละ อะไรดิสกายดิสกายนี่อะไร ถ้าเคิร์ฟขึ้นคือแปลว่ามันไปทางติดลบอะ อะไรนะ ถ้ามันเป็นเคิร์ฟขึ้นอย่างเงี้ย อันนี้เคิร์ฟลงอันนี้เคิร์ฟลง the derivative of this now we're gonna have the second derivative. And when we want to find like the inflection point, we have to consider the second derivative equal to 0. And I solve the equation, then I get like the inflection point is at the point at x equal to minus 1. Again, when they ask about the point, you have to like answer in the equal one. So again, if we have like x, you have to find ตอน out. ที่ทำให้ตอนแรกเราเขียนก่อนว่า fx เท่ากับ0ฮะแล้วก็เอาดิฟที่เราได้มาตัดกันให้เหลือ x ก็เหลือเป็นอะไร x ลบ1ย้าย6ไปไว้ลบเนี่ย6ย้ายไปหารก็เป็นลบ1ก็ได้ละแล้วก็ได้ x ของเคิร์ฟมาจากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมเลยเราก็ตั้งกราฟเนี่ยแค่นี้ตรงกลางอันที่แล้วเป็นอะไรนะที่แล้วมันเป็น-3กับ1เนี่ยอันนี้ก็เป็นแค่นี้เลยแค่-1แล้วก็หาว่าซ้ายขวา-1เป็นอะไรครับ-1เป็นอะไร-2แล้วก็0ประมาณนั้นแทนแล้วก็ทำเหมือนเดิมจุดสะท้อน Okay, so now we just find the inflection point. ดีฟิลิปเมน ติดเชื้อใครเลยบอกไอ้เกมอะไรนะไอ้infection Thailand อะ Infestation เนี่ยบอล How จริง about concave up and down? เนี่ยขอเซ็ตมือ เสร็จมือแตก Five, right? ท่านแตก Okay,
จุดเปลี่ยนว้าว จุดเปลี่ยนเมาส์คุณจังหวะ จะ So เปลี่ยน if จาก we ว้าว like บนเป็นว้าวล่างหรือจากว้าวล่างเป็นว้าวบน the interval of the second ก็ได้นี้มา we can like divide it โอ้ into ในพารา จุด ล่า จุดได้ไหม to some interval, right? ใช่แล้วก็เลือกซ้ายขวา This one is the ก็ลบ inflection สอง point. นะลบสองแล้วก็ Avoid that ศูนย์ second derivative equal to zero. So it's divided into some interval. Okay. And if you look at the second derivative that we have, you can easily แล้ว see ก็เหมือน that เดิม which ครับ one คือ is เอาฝั่งซ้ายใส่สมการ greater ฝั่งขวา than ใส่สมการ which one is greater ดู than ว่า zero อันไหนน้อยกว่า and ศูนย์ which น้อย one กว่า is ศูนย์ less ถ้าน้อยกว่า than ศูนย์คือ zero. อะไร Left or ถ้า right? อะไรนะ ถ้าน้อยกว่าศูนย์ What about it? ถ้าน้อยกว่าศูนย์เป็นรีคิดอ่ะ ใช่แล้วดีคิดก็คือกราฟมันอันนี้ มันอันเนี้ยมันเคิร์ฟลง ถ้าเป็นมากกว่าศูนย์ก็คือ And this one is เคิร์ฟ gonna ขึ้น be ใช่ like นั่นแหละ greater than zero. บวกแล้วว่าแต่อันนี้พี่เขาตีไปก่อนยังไงว่าอันนี้เพราะว่าถ้าลบสองใส่สมการนี้ก็นี่อยู่แล้วไงลบอยู่แล้วเป็นบวกยังใส่ก็ได้บวกอยู่แล้วพี่เขาเลยตีไปเลยอย่าง And นี้ again, if you like don't get it, like you can choose some value of x that will take in this interval, for example, zero, and put at the second derivative. And you can easily see that the second derivative is positive, right? ไม่น่าเชื่อว่าถือโทรศัพท์มา And กี่ for ชั่ว this โมง one, for example, you choose x equal to minus 2. Then this one is gonna be like สอง less ทุ่ม than มาเนี่ย zero เขาจะ or ยืนสองทุ่มมาเนี่ย อันเนี้ยสุดท้ายแล้ว นี่น่าจะจบแล้วป่ะ สุดท้ายก็ต้องใช้ สเก็ตอาการนี่ ว่าข้อสองก็ทำเหมือนกัน ใช่ แค่เปลี่ยนโจทย์ วัดกราฟนี่ ต้องวาดกราฟเนี่ยเดี๋ยววาดกราฟ เราต้องวาดไหม น่าต้องวาดนะเพราะอาจารย์บอกให้วาดเลย ตายเลย อาจารย์พี่ไม้บอกให้วาดอาจารย์จะบอกให้วาด ทำที่ไหม ไม่รู้เรียกพี่ไม้ ไม่พัดลมพร อาจารย์พี่ไม้แล้วกัน ไม่ว่าสอบ การดี So if this is negative, what we're gonna happen? Up or down? อันนี้ดีสการ Up or down? มีคนที่คนโค้ชมีคนที่สการ This one is gonna be a concave down, right? And this one will be a concave up, right? เรียกว่าการยังไม่เห็นเลยถ้าไม่เห็น Actually, you have to like write พอ down เรา in ไม่ the เห็น present ก็ tense. เกี่ยว The interval that if is going to be concave up is this แยกคน interval. แรกดูเรียกว่าเห็น ตัดเคปอ่ะตัดเคปดาวอ๋อ อะไรตัวบทไป นนท์ได้วาดรูปไปยังวาดรูปเคิร์ฟไปนะ โลกนี้เลย แล้วมาลงนี่ได้ไหมเป็นรูปหน้าคน ล็อกอยู่ แล้วก็เหลือวาดกราฟมันเสร็จแล้ว ต้องลองทิ้งด้วยเป็นลอง เย้วัดกา So another thing that we have to find is like that x intersection right and the y intersection ไม่ right. ฝักเก็บดาวฝักเก็บดาวเดียว ไม่ได้คุณลงสิอันนั้นเป็นเป็นบวก อ๋อ ใช่เพราะว่าดูไป มารูปเดียว เพราะว่า If you want to find the x intercept, what we have to do, X intercept we have to set y to be equal to zero, right? So if this one, okay. So ไหน I บอก have ถึงสู้โอ้ย เรดิซ่าเลยครับเรดิซ่า ไม่มีไม่มีเห็นดูแต่ละโปรเฟสเซอร์ So
นนท์วันนี้นี่ว่ารอบ2เอาแล้ว นี่นี่ว่าดูเช็คอีเมลเลย ลองเฮ้ยไม่มีแต่บิดครับ มีว่า มีแต่บิดนะครับ บิดนะครับ Actually, this one is my mistake. I should โอ้ like สงสัยต้องได้เล่นใน Xbox เกม I say it's really hard to 20 find อะ an exit actually. เดียวล้าน So ตายเรือเลย if you find this one, you have to do ที่ได้ประมาณ5แห่งเรียนแล้ว factor this one. You cannot like use the easy way to find it, right? You have to use the คำแรกอร่อยครับอร่อยคำเดียว and can I script it one? Sorry, but actually you have to find an intersection, okay? But this one is my mistake because I choose the wrong one. I just want to find like want you to see how to easily scan the graph. Okay. So sorry. So before you get to the graph, you have to like combine the information that you have เนี่ย from ถึง the เวลาละผมบายละ increasing and also the conjectivity. เย่ไฟนอลลี่บวกลบบวก เอาเราจำขึ้นสลับกันเลย So from No, the no, just sort of increasing and decreasing, งง if we like combine these two information, you can like subdivide into 4 interval, right? Okay. เพื่อ So from the increasing and decreasing, you know that it's decrease and 10 increase, รอบ right? นั่นแหละ10 รอบ But for the จะ5% conjectivity, you know that this one is like the concave down, and this one is concave up. Actually, like ขอบคุณครับ when we ไทย have สีป่ะ ไทยสี่ ขอบคุณครับราคาหนึ่งเลยก็เสีย so when you have like up and increasing, what is gonna be? It's gonna be up and increasing. So here, right? But when it's concave down and increasing, the graph will be look like this, right? ว้าว Okay. อ่ะ It's เดี๋ยวนะ concave up, but increasing. Actually, increasing it has a two type of increasing. Increasing in this way or this way. But when we like combine to the conjectivity, we can know which type of the graph. And again, if you have like concave up, but it's the decreasing, it's gonna be like this. Right. ไม่ใช่การเป็นนี้วิ อะไรอ่ะ Actually, two of this is the increasing function, right? But when you combine with the conjectivity, you know, it's up and increasing. So it's gonna be เวลานี้ ก็เราความซับซ้อน okay, and this one is like the concave up and it's repeat. Actually, it have two type of degree, right? This one is also degree. This one is also degree. But when you consider the conjectivity, you can like know which one to do. Sorry, I found some mistake. This one, sorry. เนี่ยก็ว่าอยู่แปลก Sorry, it's my mistake. ๆก็ว่าอยู่แปลกๆคือว่าทำไมอันนี้มันเคิร์ฟดาวน์แล้วกราฟมันลุกขึ้นก็ว่าอยู่แปลก This one is down and this one is โคตร up. เหี้ย So
ทำไมดาวมันลง ตอนแรกกำลังพูดเลยเราจำผิดเหรอมันดาวมันลบมันต้องเป็นดาวสิใช่ปะโทรศัพท์เราพาชักพังหัวเนี่ยมันพังหัวของเราเลย คนช้อน Okay. So for our graph, if you like combine two of these steps, what you know about this one? This one is down, up, เนี่ย up, right? And for the increasing and decreasing, we know this one is increase, decrease, decrease, and increase. So if you combine these two steps, we're gonna have the เนี่ย graph. ยังไม่วาดกราฟใหญ่ ยังวาดกราฟใหญ่ Combine with this one, what we have. ฮัลโหลเมื่อไหร่ฮัลโหล อ๋อมันได้กินเลยดิรามยอน ทำไมอ่ะ รามยอนมันเค็มไปหน่อย I think กิมจิเนาะ the shape of the graph. ขยับได้ปะ This one is content down, right? And increasing. Comparing to what we have, then we know that is นั่นสวย this shape, right? The second one. So I can write in this way. And the second interval here, we know is down and decreasing. So it's gonna be down decreasing. So we have this line and so on. ดึกแล้วก็เริ่มหลับเลยว่าแล้วอย่างนี้อะไรเนี่ย พอแบงค์นี่แตกแต่ข้างในแบบมันเด้งออกมาเลยแต่ยังใช้ได้อยู่นะที่ยังใช้อยู่ เอาไว้ให้กดมันไหลก่อนแล้วค่อยทิ้ง Okay, so now we know like the shape of the graph, right? And we know like this one is this one is like the maximum point. ไฟนอลลี่ This one is minimum point. And this one is like the inflection point. And that's what everything there. Sorry for the like scaling of the graph. Okay. So our graph is gonna be like this. From the interval -3 is gonna be like this, right? The shape of the graph. Okay. And for the -3 to the -1, it's gonna be like this. From -1 to 1, it should be like this. เกมต่อจุด After that, ยอดเขาเอเวอเรสต์ แล้วก็ขึ้นยาวเลยอันนี้ด้วย ว้าว นั่นแหละสวย สตอง เสกแล้วคนเลี้ยงเท่าไหร่นะ 100 ได้ยอดวิวร้อยขึ้นแน่เลย ไปเถอะ เท่านี้อาจารย์บอกว่าให้ทำเท่านี้ก็เสร็จแล้วถ้าทำ3ตัวก็คือฮะตัวแรกดิฟรอบหนึ่งฮะหา increasing decreasing ดิฟรอบ2หาคือ up คือ down ดิฟรอบ3ดิฟรอบ3ไม่ต้องหลังจากได้ increasing กับ decreasing แล้วก็วาดกราฟ ไป อะไรเลยมือถือปิดเลย เก็บของ
เดี๋ยวเราก่อนเราดูก่อนอาจจะมีเซอร์ไพรส์ปิ๊กบ้าง เดี๋ยวมาจำ ที่ release me bro แล้วมีการเรื่อย ถ้าเราถือมาชั่วโมงกว่าแล้ว We ต้อง are ไม่กด out. อัดในนี้แย่เลยนะ We cannot use this room anymore because it's like we two Let's people until like go. 11 p.m. Like, right now how to do that one, but กลับบ้าน some I think something different. Maybe like the constant film is different. You can like look at my solution and then you can think it by yourself again. It's like that. It's like up ๆ or ถอยอยู่ down. แต่เขาบอลไปที่10นะ ไป let's go